Temiz. Komutanım, ne yapacağız? Komutanımı aldılar. Derya'yı almışlar. Ulan biz nasıl bir tuzağa düştük? Belki bunların hepsi Dragan'ın planıdır. Saatte içeri o koymuştur. Beyler, önce nerede olduğumuzu bir anlayalım. Efe, dışarıyı kontrol et. Temiz mi? Neredeyiz? Nereden çıkabiliriz bir bak. Emredersiniz komutanım. Temiz komutanım. Hadi. Neredeyim ben? Korkma, hastanedesin. İyileşeceksin. Gözlerini açtı. Bizim çok acil konuşmamız gerekiyor. Mümkün mü? Kısa olsun ama. Tamam. Yavuz. Sağ ol. Hayatımı kurtardın. Ailen iyi, sen de iyisin. Ben üzerime düşeni yaptım, sıra sende Orhan. Bu adamların arkasında kim var? Başka ne biliyorsun? Konuş. Gördüğün gibi sabır tükeniyor. Sorgusuna burada devam etmemiz doğru olur mu hastane odasında? Doğru olmak zorunda. Başka zamanımız yok. Konuş. Konuşacağım. Ama daha önce size söylediğim gibi. Yalnızca Yavuz'la konuşacağım. Kim? Doğru duydun Yavuz. Eylem, haberleşiriz. Oğuz nereye? Ne söyledin bu kadar önemli? Yavuz isterse öğrenirsiniz. Orhan gözlerini açtı. Konuştu mu? Yavuz'a bir şeyler söyledi ama duyamadım. Engel olamadın mı konuşmasına? Çok dikkat çekerdim, olamazdım. Yavuz nerede şimdi? Ne söylediyse şaşkına döndü. Çıktı hastaneden. Bu hiç iyi olmadı ya. İsterseniz Orhan'ı ortadan kaldırabilirim. Yo yo. Çok geç artık. Ne konuştuğunu öğrenmemiz lazım. O yüzden canlı gerekli.
Derya'yla takas edebiliriz belki. Benden haber bekle. Tamamdır. Misafirimize iyi davranıyorsunuz değil mi? Misafir olduğumu kabul ediyorsun demek. Aç kapıyı. Aslında her şeyi bir kenara bırakıp seni burada öldürebilirim. Seni parçalarına ayırıp her parçanı bu toprağın herhangi bir yerine gömebilirim. Çünkü sen benim kardeşimin ölümüne sebep oldun. Çünkü senin yüzünden ben kardeşime ilaçlarını götüremedim. Kardeşin ilaçlarını götüremediğin için değil. Sevgilin onun saklandığı yeri söylediği için öldü. Onu kandırdınız. Kötülerle mücadele etme yöntemi bazen bunu gerektiriyor. Kendini böyle mi savunuyorsun? Yani gerçekten kendini böyle mi savunuyorsun? Şu an karşımda dizlerin titriyor be. Korkudan öleceksin ama bunu belli etmemeye çalışıyorsun. Ama ben görüyorum. Ne kadar korktuğunu görüyorum. Senden korkmak mı? Aksine Dragan, ben tekrar bir araya geldiğimiz için çok mutluyum. Çünkü bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Şu durumda pek inandırıcı olmadı yalnız. O zaman daha inandırıcı bir tonda söyleyeyim. Sen Dragan, kardeşimin ve kardeşim gibi onlarca masum insanın katili. Daha önce de söyledim. 1000 defa daha söyleyeceğim. Er ya da geç Türk adaletinin önünde hesap vereceksin. Tek bir kaçışın var. O da ölmek Dragan. Peki. Peki, yalnız şu kardeş meselesine bir geri dönelim. Senin kardeşin benim hedefim değildi. İstersen şans de, istersen kader, istersen yanlış zamanda yanlış yerdeydi de, ne dersen de. Ama senin kardeşin benim hedefim değildi. Ve gerçekten o öldüğü için üzüldüm. Çünkü senin ne hissettiğini biliyorum. Sen benim ne hissettiğimi bilemezsin. Sen eğer gerçekten kardeşin için acı çekiyor olsaydın şu an beni vurmuş olurdun. Hala plan peşinde, kazanç peşinde olmazdın. Artık kendini tanı Dragan. Sen aşağılık bir teröristsin. Gerçekleri duymak hoşuna gitmedi mi yoksa? Hoşuma gitmeyen şey sizin cesaretiniz. Size ne zaman bir darbe vursam, ne zaman düşseniz daha kuvvetli kalkıyorsunuz. Ama size öyle bir darbe vuracağım ki düştüğünüz yerden kalkamayacaksınız. Herkes bu hayali kuruyordu, biliyorsun değil mi? Mezarlıklar bu hayalin peşinde koşan senin gibi zavallı hainlerle dolu. Arkamdan getir.
Bundan sonra anamla babam yok demezsin artık. Demem babacığım. Çok güzelsiniz. Siz burada bekleyin. Erdem albayım. Sizinle bu kadar kısa süre sonra görüşeceğimizi beklemiyordum. Ne arıyorsunuz? Askerinizi mi arıyorsunuz burada? Neydi adı ya? Ateş. Ateş. Şu Şero'yla patlayan. Askerimin adını ağzına alma sakın. Sakın! Ama albayım, şurada iki çift laf ediyoruz. Lütfen yapmayın. Ayrıca ben mi çağırdım sizi buraya gelin diye? Kendiniz geldiniz, burada hapishane basıyorsunuz. Dragan gel bizi yakala der gibi hapishane basıyorsunuz. Yani bir asker için yapılacak şey mi? Değer mi? O bir asker için biz hepimiz canımızı veririz. Ona ne şüphe. Ona ne şüphe. Her ne amaçlıyorsan ya da istiyorsan başaramayacaksın Dragan. Biz olduğumuz sürece başaramayacaksın. Açıkçası onu göreceğiz albay. Bu sefer elim güçlü geldim. Savcıyı da getirin, bırakın buraya. Erdem albayım! Erdem albayım, iyi misiniz? Yalnız kalmasınlar, sohbet etsinler. Derya! Derya duyuyor musun beni? Duyuyorum Erdem albayım. İyi misiniz? Tim nerede? Onlar sığındılar bir yere. İçerideler ama merak etme. Bir yolunu bulup bizi kurtaracaklardır. Eylemde beni aldıklarını biliyor. Peşine düşmüşlerdir çoktan. Belasını bulacak o... Ne oldu? Seni nasıl aldılar? Orhan diye bir adam var. Terör örgütünü finanse eden ekipten biri olduğunu düşünüyoruz. İtirafçı olmak istedi. Adamın ifadesini almaya gittik ama... birileri çoktan haber almış. Nasıl haberleri oldu? Bilmiyorum ama bulacağım. Erdem albayım. Peki Ateş? Bulabildiniz mi? Yok Derya. Saat başkasının kolundaymış. Biz de o yüzden buradayız ya. Hepsi belki Dragan'ın planıydı. Ama Ateş'i bulamadık. Sağ mı değil mi bilmiyoruz. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Bulacağız Derya. Tim bizi burada bırakmaz. Sami Bey, nasılsınız? İyi değilim Dragan. Haberler kötü. Orhan'ı bir an önce almamız lazım. Yavuz'u ötmüş olabilir. Eğer neler konuştuğunu öğrenemezsek... savunmasız kalabiliriz. Evet, ben o işi bitiremedim ama merak etmeyin. Halledeceğim. Orhan'ı almak için elimde 2 büyük koz var. Neredesin sen? Yeni mekanımda diyelim. Orhan'ı bulup size getireceğim, merak etmeyin. İyi. Hallet bu işi. Sana güveniyorum. Dragan. Her yere baktık ama bulamadık askerleri. Ne demek bulamadık askerleri lan? Yer yarıldı da içine mi girdiler lan? Saklanmışlardır bir yere. Gidin bulun şunları, defol! Ne bakıyorsun? Yok ben öyle...
Yavuz sakin ol. Bana bir daha kimse sakin ol demesin, kalbini kırarım. Rahatlayacaksan her şeyi kır komutanım. Şu binayı yaksam yine de rahatlamam Kopuk. Bu sefer Derya'ya bir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Müsaade etmeyeceğiz komutanım. Ah bir yakalasam şunu. Ah bir elime geçirsem. Dragan arıyor. Alo. Yavuzcuğum nasılsın? Ya biz sınır dışına çıktık, aklım bizde kalmasın diye haber vermek istedim. Derya'da henüz tek parça. Ne istiyorsun? Derya'nın hala tek parça kalmasını istiyorum. Herhalde sen de bunu istiyorsundur. Ne istiyorsun? Ne? Onu söyle bana! Orhan'ı. Ölüsünü mü istiyorsun? Bak bu güzel ve önemli bir ayrıntı. Hayır. Hayır, Orhan'ı sağ istiyorum. Anladın mı? Sağ. Sen onu bana getir, ben gerekeni yaparım. Sen elini kirletme. Nereye istiyorsun? Sen önce Orhan'ı bul. Ben sana lokasyon bildireceğim. Ha buraya tek geleceksin. Orada Orhan'ı alacaklar senden. Derya iyi mi Dragan? Vallahi biraz korktu kadın tabii. Ama genel olarak iyi. Aramızda kalsın, o da seni soruyordu ha. Hadi eyvallah. Usta ara Orhan'ı iste. Onu götürüp Derya'yı alacağım. Orhan'ı alırız ama sen götüremezsin. Bu çok tehlikeli. Ne tehlikesinden bahsediyorsun usta? Derya ellerinde diyorum sana. Eğer sen gidersen kimliğin açığa çıkabilir. Kim olarak gideceksin? Ne diyeceksin? Devlet seni almak için beni bir tamirciye mi gönderdi diyeceksin? Kim olduğumda, kimliğimde umurumda değil. Derya'yı da kaybedemem. Olmaz. Ara. Yavuz, gerçek kimliğin ortaya çıktığında da Derya'yı kaybedeceksin. Söylediğim bütün yalanlar ortaya çıkacak. Bırak başka biri gitsin. Ben gideceğim usta. Onu ben kurtaracağım oradan. Canını alacağım. Orhan'ı iste. Bu sefer sürprizimi beğeneceksin Yavuz Karasu. Çünkü sana çok güzel bir sürprizim var. Ne durumdayız? Bölgedeki tüm karakollarımız ve üslerimizle birlikte teyakkuz halindeyiz. Ama henüz bir haber yok. Şu bahsettiğiniz hapishanede olabilirler mi? Olabilir ama iletişimin kesilmesi normal değil. Hapishanede mahkum edilmedilerse tabii. Nasıl mümkün olabilir ki böyle bir şey? Araştırıyoruz. Her şey üst üste geldi yine. Başka ne oldu? Derya'yı aldılar. Nasıl? Kim aldı? Şu Dragan denen terörist. Önemli bir tanığın ifadesini alacaktık ama Dragan çıktı karşımıza. O adam yine buralara geldiyse birilerini epey rahatsız etmişiz demektir. Aynen öyle. Sınır içi, sınır dışı tüm istihbarat peşinde. Yakalayacağız. Her yere baktınız mı?
Bulamadınız mı hala? Dragan'ın sabrı taşmak üzere. Her yeri didik didik arayın. Bulun şunları. Hadi! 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 Tamam. Paketi alıp geliyoruz. En fazla 15 dakika. Hı hı. Uçak hazır Yavuz. Seni bekliyorlar. Orhan'ın söylediği isim ne olacak? Bildirmemiz lazım. Önce bu bilgiyi doğrulamamız lazım. Yoksa yer yerinden oynar. Komutanım, tek geçiş burası. Bir imzanızı alacağım. Paket sizindir. Nereye gidiyoruz? Ufak bir gezintiye çıkıyoruz. Beni Sami'ye vermeyeceksiniz değil mi? Henüz karar vermedik. Talibin çok, belki yazı tura atarız. Yavuz, bir anlaşma yapmıştık seninle. Ailen güvende, merak etme. Ben ne olacağım? Sen umurumda bile değilsin.
oraya. Sen şuraya. Burada daha fazla kalamayız beyler. Hemen binanın içine girmemiz lazım. Çıkalım işte ne olacaksa olsun. Binanın dibindeyiz, silahlarımız da var. Sakın. Stratejik hareket etmeye devam ediyoruz. Biz de yakalanırsak avantaj ellerine geçer. Binanın önünde güvenlik daha sıkıdır. Bir yolunu bulmalıyız. Söz konusu savcı Derya'nın ve komutanımızın hayatı. Ne yapıp edip o binaya gireceğiz. Başka çaremiz yok. Sonuna kadar varız komutanım. Mücadeleyi asla bırakmayız komutanım. O zaman Hadi başlayalım. Paketin yanımda. Birazdan yola çıkıyorum. 15 dakika sonra uçak havalanıyor. 2 saate oradayım. Güzel. Orhan burada kalacak. Ben Derya'yı görmeden Orhan'ı vermem. Bunlar küçük detaylar. Sen gel de gerisini hallederiz Yavuzcuğum. Birkaç saate seni arayacağım. Komutanım yalnız gitmeyeceksin değil mi? Komutanım bak ölürüm de bırakmam. O herifin yanında tek başına işin yok. Bence de Yavuz. Bütün tedbirleri almamız lazım. Yalnız geleceğim dedim. Ya tuzaksa? Ya asıl hedef sensen? Asıl hedef zaten benim. Elinden gelse şimdi öldürür. Orhan'a ihtiyaçları var. Nereden biliyorsun komutanım? Belki Orhan umurunda değil. Umurunda. Orhan'ın ne konuştuğunu öğrenmek istiyorlar. Orhan bize konuştu ama ne konuştu? Orhan'dan bunu öğrenmeleri lazım. Hava kararına kadar bekleyin. Haber alamazsanız gelirsiniz. Komutanım eğer başına bir şey gelirse ben hayatım boyunca kendimi affetmem. Niye peşinden gelmedim diye hep kendimi suçlarım. En sonunda da kafama sıkarım, haberin olsun. Burada kendini suçlayıp kafasına sıkacak tek kişi benim. Ben yapmadıysam sen de yapmazsın Kopuk. Hadi Allah'a emanet olun. Bir işaret ver yeter. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ben başka bir şey istemiyorum. Gel buraya. İyi ki varsın Kopuk. Eylem Hanım. Kontrol etmek için hastanedeki polisleri aradım. Orhan'ın hastanede olmadığını söylediler. Biliyorum. Kaçırıldı mı yoksa? Hayır. İstihbarat tarafından sorgulanmak için güvenli bir merkeze alındı. Benim haberim var. Öyle mi? Ben de birden panik yaptım. Normalde sana haber vermem gerekirdi ama biliyorsun biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Biliyorum. Derya Hanım'ı o teröristin elinden kurtaralım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Olacağız inşallah. Henüz bir talep olmadı değil mi o teröristin? Olmadı. Yavuz Karasu'dan olmuştur belki. Şu anda Yavuz'un ne yapacağını kestirmek çok zor. Onu takip etmek bize hiçbir şey kazandırmaz. Zaten takip edilecek biri de değil. Biz kendi bildiğimiz yoldan gideceğiz. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buralardayım. Tamamdır, sağ ol. Alo. Seda ben. Dinliyorum. Orhan yok. İstihbarat hastaneden çıkarmış ama sonrası meçhul. Belki de Dragan'la pazarlık için götürmüşlerdir. Eğer öyleyse Dragan'ın planı işliyor demektir ki bu da güzel haber. Eğer dediğin gibiyse yakında haberin olacaktır. Dragan seninle mutlaka iletişime geçer. İyi, güzel.
Başka bir şey olursa haber ver. Şimdilik bu kadarıyla yetin. Uzun bir süre bağlantı kuramayabilirim. Çok fazla bilgi verirsem anlaşılacak çünkü. Ya seni bunun için yetiştirmediler mi zaten? Sana iyilik yapmamı emrettiler. Senin adamın olduğunu söylemediler. Tek bağımız ortak dostlarımız. Bunu unutma. İyi tamam. Bana uyar. Ulan aşağılık! Ulan bizi korkutabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hepinize diyorum. Başta o Dragan. Bu hapishane hepinizin mezarı olacak. Derya. Derya iyi misin? Bir şey yaptılar mı sana? İyiyim ben Erdem albayım. Bu korkaklar bize ne yapabilir ki? Anca böyle alçakça tuzak kurarlar. Merak etme Derya. Vardır bizimkilerin bir planı. Başlarını yıkacaklardır burayı. Ondan hiç şüphem yok. Ama aklım Yavuz'da kaldı. Yavuz'la ikimizdik etrafımızı sardıklarında. Dragan'ın beni kaçırdığını görünce deliye dönmüştür. Başını bir belaya sokmasından korkuyorum Erdem albayım. Belayı bilmem ama yakında buraya yıldırım gibi düşer. Onu söyleyebilirim. Ben de bundan korkuyorum zaten. Yavuz tanıdığım en iyi askerlerden biridir Derya. Şu an üniforması olmasa da gözümde her zaman aynı. Söz konusu vatanı ve sevdikleri olunca Yavuz'u durduramazsın. Yavuz'u Yavuz yapan da işte bu. Hanımlar, beyler. Nasılsınız? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Eksiğiniz, gediğiniz yoktur inşallah. Oda servisini yollayayım mı albayım? Yavaş. Yavaş. İçeri gelsene. Sana oda servisini göstereyim korkak herif. Yok şimdilik bu mesafe daha iyi. Belki daha sonra samimi oluruz. Hem siz benim birilerinin sürprizimsiniz albay. Sürprizi bozmayalım değil mi? Sayın savcım, hani siz beni içeri atacaktınız değil mi? Bak ne oldu şimdi? Ben sizi içeri tıktım. Seni içeri atmam için hayatta olman lazım Dragan. Bu aptallıkla çok yaşamazsın. Hala boş tehditler. Şuradasınız, hücredesiniz ve hala beni tehdit ediyorsunuz. İnanamıyorum size. Ne o 6 kişiye mi güveniyorsunuz Allah aşkına? Benim dışarıda onlarca adamım var. Mağlup oldunuz. Biz mağlup olmayız. Biz anca hak yolunda şehit oluruz. Onda şerbet diye içeriz. Onlarca adam değil. İstersen 10 ulusun gücünü topla. Yine de bir Türk'e bedel olmaz. Öyle ya da böyle. Canını alacağız Dragan. Geri sayım başladı. Geri sayım başladı öyle mi? İyi hatırlattın albay. Ben de ne yapacağım diye düşünüyordum. Sayın savcım. Bana patlayıcı lazım. Getirebildiğiniz kadar C4 getirin buraya. Tamamdır. Ne yaptınız, adamları buldunuz mu? Arıyoruz, bulacağız. Ne arıyoruz? 6 tane adam alt üstü. Gidin bulun şunları hadi.
Uçaktan indim. Dediğin yere yaklaşıyorum. Birazdan oradayım. Buradan sonra Allah ne verdiyse giriyor muyuz aga? Vallahi kendimi zor tutuyorum ha. Şu an avantaj bizde. Kuledekileri ve avludakileri hallettik mi tamamdır. Hapishane nasıl ele geçirilir? Görsün odur aga. Ben bir bordo bereliyim vatan için and içerim. Damla dahi kanınmazsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde intikam var askerimin. Şehitlerimin intikamı alınacaktır söz veririm. Biz bu yolda söz verdik, dönüş yok artık. Şanlı bayrağımız dalgalansın, şanlı şanlansın bu vatan onca şehitlerin. Bize armağanı durma gururlan, sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir. Vatan namus şereftir, vatan millet demektir. Kenetlenip bütünleşir bu millet bayrak için. Bu bir bordo yemini, son nefesim vatan için. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile. Sözün sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile. Sözün sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Pes etmedim yine, pes etmem asla. Kalemi elime aldığımda zırhlı duvar çizerim karşına. Vatan borcu ödenmeden ölmek yok anne. Burada şehit olsam asma yüzünü, üzülmek yok asla. Bu dağlarda duyulacaktır şanlı şanımız. Vakti geldiğinde anlayacaktır intikamımız. Bordo bereli askerin içinde bitmez savaşı. Ay yıldızlı bayrak için söz yıkarız dağları. Söz ağızdan çıktı artık, ölmek var dönmek yok. Yeter ki dalgalan sen, bu sevdadan geçmek yok. Kanlıdır bu gözlerim, bu yüzden öfkem kinim çok. Vatana göz diken bir haine sıkılacak kurşun çok. Menzilim belli düşman askeri. Bir kurşun oldum ben, asla dönmedim geri. Bir ölür bin doğarız bizi. Eskiler bilir yıkılmaz asla birin şanlı Türk'ün askeri. Söz, söz gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz kanın yerde kalmayacak. Söz, söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Söz, söz gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz kanın yerde kalmayacak. Söz, söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Söz, söz gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz kanın yerde kalmayacak. Söz, söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Söz, söz gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz kanın yerde kalmayacak. Söz, söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Hoş geldin Yavuz. Derya nerede? Ne bu acele ya? İki lafın belini kıralım. Özleşmedik mi? Sarılmayacak mısın? Sarılacağım zaman boğazına sarılacağım Dragan. Senin espri anlayışına ne oldu? Uzatma lan, Derya nerede? İçeride. Seni bekliyor. Orhan'ı verince Derya'yı alırsın. Bunları geri çek. Olmaz. Onlar sadece tedbir amaçlı. Orhan nerede? Bir depoda tutuyorum onu. Usta hala aramadı. Arar evlat, biraz sabır. Her şey tamam da o bende yok işte. Bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim? Bize doğru yolu o göstermiştir. Her şeyin başı sabır evlat. Sabır. Söyle Orhan'ı bıraksınlar. Önce Derya'yı göreyim. Siz aşık mısınız birbirinize bu savcı kızla ya? Ha? Bak beni korkutma.
Senin beraber olduğun kadınlara ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Derya'yı getirmek için 1 dakikan var Dragan. Buradan sen, ben hiçbirimiz sağ çıkmayız. Önce ben Derya'yı göreyim. Sonra Orhan'ı alırsın. Uzatma. Savcıyı görüş odasına götürün. Tamam. Buyurun. Yürü gidiyoruz. Ziyaretçiniz var. Ne ziyaretçisi? Kim? Gidince görürsün. Bırak. Lan nereye götürüyorsunuz beni? Bırak, nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz lan kızı? Bırak! Derya! Sakın korkma. Hiçbir şey yapamazlar. Albayın hücre kapısında bir adamım var. Eğer onun burada olduğunu söylersen ya da ima edersen kafasına sıktırırım. Şakam yok. Allah belanı versin. Hayırlısı. Yavuz. Derya. Derya. Geldim. Seni almaya geldim. Korkma. Gördüğün gibi Yavuz, savcı burada ve iyi. Yavuz niye geldin? Bu adama istediği bir şey vermedin değil mi? Vermedi ama verecek. Yavuz niye yaptın? Bak bu adamın kıymetini bil savcım. Bu adam sana deli gibi aşık. Kes lan sesini. Pardon, romantizminizi bozdum. Derya. Seni alacağım. Buradan beraber çıkacağız, tamam mı? Tamam. Ben seni almadan gitmeyeceğim buradan. Ding dong. Süreniz doldu savcı hanım. Sizi makamınıza alalım. Dokunma lan ona! Dokunma ona! Yavuz ben iyiyim, tamam mı? Sakin ol, merak etme. Sen buradasın ya, iyiyim ben. Yavuz! Bitirelim artık şu işi Yavuz. Sıkıldım ben. Alemdağ'da. Küçükben sokak. Bir depo. Kapı numarası 17. Sami yaz. Alemdağ, Küçükben Sokak 17 numara. Orhan aldıktan sonra bana haber verin. Tim hala burada. Saklanıyorlar. Bulamıyoruz. Yavuz bunu bilmiyor. O öğrenene kadar biz çoktan çıkmış oluruz. Oza. Birazdan gelip alacaklar Orhan'ı. Sakince bitirin alışverişi. Derya'yı evet. Alıp geleceğim onu. Yavaş. Geç hadi geç. Ne oldu Derya? Derya ne oldu? Dediğiniz gibi Erdem albayım. Yavuz burada. Tahmin ettiğim gibi. Bizimkiler de hala bulunamadı. Yakında çıkacağız demektir. Merak etme Derya.